Sahi khudingi hiyangai nini panbada pangthokpa ningol sakauba si ningol oibi pumnamakna kaidongaino numittubu haina sahi ama chupna khawrangna ngaijarakpa numittuni. Lamdam sigi harau kumai singi marakta apunbagi saktam ngaklibadi mera hau chongba masung ningol sakauba anishini haiba yai. Kanglai phurup asi yek amaga atopa yek amaga sagai amaga atopa sagai amaga phurup amaga atopa phurup amaga sarung marungna duna sanura ningol singna phurup asibu lei pareng lengbagum lengsiliba langla oiduna apunbagi saktam ngaktuna lakli. Mitaigi ariba puya larik singi matung inna sanabi asi nongda lairen pakang mana panba Kristakum kuntra humdoi adwaidagi hauki hainari. Laisnana mitai laima oiraba matungda nongma mabung poireitona matam kuina unarudraba masangi damak siang angauba kharaga siang amuba kharaga loinana lapoi latang kharasu hapirakhi. Mabungna pirakpa siang adu laisnana sak thonglaga mapuraiba nongda lairen pakhangbuda pijakhi. Sak adu manam nungsina haubadagi pakhang mana kaungamdaduna siang angaubudubu magi mon makhada thamlubadagi sak hau mon khang haina khangnakhi. Siang amuba adubuna sak hau I haiduna mabaigi maming lauduna sak hau poireiton haina aduga lapoi adubuna omduna thamlui haibagi ompot haina maming thonki hainari. Laisnabu taramna tarukpagi nungaibu phongdoktuna mabung poireitonbu laisnana sak kauki asumna masana mabungbu sak kaubagi sanabi ama ningthorol kaya lana laireklaba matungda ningthau Chandrakritigi haktakta masana mabungbu sak kauba adugi mahutta masiya machansingbu mabung mawpasingna sak kauba haudoki hairi. Numit ase yum palabi mitai chanura ningol singidamaktadi sahi ama chupna khawrangna ngaijarakpa sahi amada amuktang thokpa numitni. Numit asida ningol singna laijaba set chaduna laphoi yubi kwa hairana singba puduna mapamna sak saba chatnai. Mapamgi mama mapa mabung mawpa singa harauna sak chaminaraga mapa maton mabung mawpa singna ngamjaba khudol ningol singda pi. Ningol singna su harauna lauraga biba singda yaipa thaujal piduna khudol potsing puraga harauna mayum da hanaki. Adubu matamgi khonglai honglakhibaga loinana malemgi mangda lemjaningai oiraba natki kumhai ningol sakoubagi hedo heraubagi ithak ipom maraksida nungsuk nungjanaba awabagi saktam kaya loinarakli. Ningol oibi kharana sak kaubinaba leitabagi ningol kharagina phijat leiteng sana lupa leijadabagi mapan thokpa ngamdaduna ningol singi nungairaba sahi amagi manungda amuktang thokpa numit asida thamoi kaiba oirari. Loinana sak kauriba lairaba mapa maton mabung mapa singi mafamdasu ningol singda leijaba khara khudol tambada hidanabagi mong ama lakpa asina achobu polum ama oiri. India mapung lamgi chanabi matau tamduna luhongbada aunpot yamba tanarambadu hojikti ningol sakobagi khudol pot yamba tanabaromdasu mai onsilakle. Sakoba chatluraga mayumda halakpada purakpa khudol potna ningol amagi maman lepnarakliba sidi tasengna laibak thibani. Khudol pot hidanabagi chanabi ama lakpasina khunayda sel thongi phibam sotharaba imungsingda sathiba saitheng pirai. Ningol oibisingna sakobagi mang oinana mabung mawpasingda mamal wanglaba khudol potki wamang yalakpada mabung mawpasingdu masagi senthok leijadaba oirabadi masia masal singi khudol potki dabida yum ingkhol yonbagi phibamda lakli. Hojikti apamba khudol pot pidrabadi chakoba lakloi haibagi wafam amasu thorakli. Palem amakaki pibuk nungdagi taibangda khongda minarakhiba masin mawpabu khudol potki amot pachanabi asina kaina hankiba tarabadi miyoiba khunai laibak thibani. Aduna luhongbagi onpot natraga ningol sakobagi khudol potki wafam masi taraina lawba chumde. Maramdi luhongbagi onpot amadi sakobagi khudol potki changna yumgi mau amadi masin mawpa natraga mabung masangi lainariba marigi thak lepa tarabadi nupibu ning tamhanba matik mangam piba haibana singba ngasigi khunai wafam asigi wahantok lerakloi. Luhongbada onpot yamna ulaktabi natraga sakobagi khudol pot yamna piraktabi mamabu mane maku amadi nupi kanglupna noknabiba hanthana yengbiba amadi tathina tawiba nupina nupi makpu tuhatpibagi saktam amasu uba phangi. Asigumba tuhatpibagi saitheng nanglabi nupi singasina masagi ikai kumnaba ngaknaba honarakpada mabung mawpasingda khudol potki polum nansilakli. Amaromda senbalonda mipal tanglagi hinglibalamda masida tungduna lehogadaba senpham pumnamak sahi amagi ningol sakouba amuk lakpada mapanda chatkhibagi phibamda lakle. Ningol sakouba chatnabagi macha masu singi ningol masamaki setna chanaba amadi mapamda punaba polamsing numitugi thong thaknaba polam ayamba mapandagi pusalakpamadi mapanda chatkigadaba senpham ngaktani. Asumna ningol sakobagi khudol pot hidanaba sina kanglei senbalonda achobu chaitheng piri. Amuksu onpot hidanabagi temthengna kansilakpadagi ningol sakobu yorukadore khanbada harau mathoi kanariba ningol singi masingdagi ningba kaibagi pirang sinthariba ningol singi masingna helak labra haibasi khanthaningaini.
leptana hengalakliba khudol pot hidanabasi ina khunba kharagi mafamda thoidokna nasungdrabasu lairabasingdadi ina khunba singa mananaba hotnabada khangamdraba awa polumni chanabi asi makha tana sum chatharaklabadi lairabasingdi ningol sakoba ngamdabagi phimamda laktuna ningolga pibaga leinariba mari matam chuppagi lapthokna khiduna nongmadi ningol sakobasi ina khunba singdagi oirakpasu yai phibam asi oiraktanaba khunai asina thoidokna ningol oibisingna munna khanthafam thoi mipum khudimangna achawromgi wakhal thadokuna sakobagi khudol pot asi pumnamakna ngamgadaba isam chamba iramdamgi pothokna oihenduna aduga ningol singna mapamda lakpadasu isam chamba iramdamgi pottamak puraklaga thamoi sengna awa nungai gi wari sanaduna harauna chamin thakminnabana ningol sakobagi aseng saktam oigani asum tawrabadi ningol sakobagi khudol pot hidanabagi lamjeldagi nathairaktuna ningol pibagi nungsinabagi mari hena chasilakani ningol sakobagi hena fajaba saktam amadi lamdamsigi lanai lupsingna hotnabadagi kumhai asida lamdamsigi purup khudimak yauksilakuna kanglai khunai asibu pulliba apunbagi kisi asi hena chasilakpa asini masibu hena mai pahannaba khunai asigidamak wariba lupsingna hanadagi hena kanba thodang laurasi